Sifuna ukubhala u-7/8 njenge-decimal. So into esiyaziyo apha yinto yoba u-7/8 uyafana no-7 divided by 8. Le nto ethetha uba ungayibhala ngolu hlobo uthi u-8 ungena kangaphi ku-7. Zonke ezi ziindlela zokubhala into enye. Ithi ke ndidivayide u-8 ku-7, ndizawuthi 8 ungena kangaphi ku-7. Ndizofaka i-decimal apha ngoba siyayazi uba u-7 umncinci kuno-8, so impendulo yethu izawuba ncinci kuno-1. So ndizawufaka oo-0 apha emva kwalaa decimal point yam. Singaqala ke ngosidivayide. So uyabona uba sesino-long division apha. Into esifuna ukuyenza kukwenza sure uba i-decimal yethu siyayazi uba iphi. U-8 akangeni ku-7 kodwa uyangena ku-70. U-8 ungena ku-70 kayi-8. U-8 ungena ku-70 kayi-8. U-8 times 8 ngu-64. Ndizawuthi 70 minus u-64 ngu-6, ndehlise u-0 ngoba sine-remainder apha. Ndithi u-8 ke ngoku, ndifune ngokwazi uba u-8 ungena kangaphi ku-60. U-8 ungena ku-60 kayi-7. U-7 times 8 ngu-56. U-60 minus u-56 ngu-4. Sehlise u-0 lo nomnye. U-8 ungena ku-40 kayi-5. U-5 times 8 ngu-40. Asina remainder ke ngoku. Uyabona uba impendulo yethu u-7 divided by 8 okanye u-7/8 ulingana no-0.875. Ndizawufaka u-0 apha ekuqaleni enzela uba uzayibona uba ngu-0.875. Mpendulo yethu ke leyo.